Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka Okulongela Kalunga oshinakuwanifwa. Ihatu longele Kalunga shaashi twa hala okuluulika ile shaashi shaashike tu udite hatu mu longele. Ohatu mu longele shaashi oshi li oshinakuwanifwa okudja peshito. Nava nee ihave mu longele onga oshinakuwanifwa, ava ihava dulika kuye nokukufa ko ondjovo keshe yOmwene Kalunga nelitulemo paumwene noku i tula meenghalamwenyo davo pauhandimwe, ondjovo keshe Kalunga a popya navo meni lomitima davo, osho yo tuu ei a yandja kovatumwa vaye, keshe tuu ava tave i dini, otava ka taalela ehandukilo, kutya nee omounyuni ou ile omounyuni tau uya. Ngeenge oho kufa ko Kalunga pauxupi eendjovo daye neendjovo edi ta popi okupitila movapiya vaye, ovatumwa vaye, ou na okutaalela oshilanduli ehandukilo kaume. Ngeenge ito dulika kuKalunga, koipango yaye nokeendjovo dOmwene Jesus ngaashi da shangelwa mOmavaengeli ane, Mateus, Markus, Lukas naJohannes, nokeendjovo daye odo e li apa ovatumwa vaye kepupi eli li na oshityani keemwenyo shokulongela Omwene Kalunga nokudulika kuye, ou na okumona oixuna mounyuni ou. Onge eanyenyo nedengo laye, nongeenge nee oto twikile moulunde nomowii woye, nande Kalunga e ku vela ombedi lwoikando ihapu, itapu kala vali pu na omhito imwe yoku ku eta kondjila iwa, shaashi ou li alushe to tangalala naye. Oto kala ashike wa longekidilwa ekano loululume womundilo itau dimi. Ava ve li va fingwa ovo ava tava taalele eanyenyo nedengo laKalunga mounyuni ou, ndele natango tava ka undulilwa momundilo woheli. Vo ova fingilwa ehanauno, noshixwepo kuvo ngeno va li inava dalwa. Osha wapala ngeno va pitilile po mefiku lokudalwa kwavo. Tila Kalunga, dulika kuKalunga. Litula mukeshe ondjovo tai, tai popi naave meyukililo konhele yelikaleko yomutima woye ile ei a popya ovamwaxo, ovatumwa vaye nokeendjovo edi eli a popya kovalongwa. Oipango yaye neendjovo daye ngaashi da shangelwa momavaengeli. Dulika keendjovo daye, dulika kelongo laye. Okulongela Kalunga kaku fi pahoololo ngaashi ovanhu vahapu hava diladila. Ombelela keshe oya teelelwa okuuda nokuliyandja koshinakuwanifwa shokulongela Kalunga. Ngeenge hasho, oi na okutaalela oshilanduli shinene. Ngaashi pe li pa shangwa, ongolo keshe oi na okutwa ongolo nelaka keshe oli na okupopya mo kutya Jesus oye Omwene. Notaku ti vali, ovanhu ova ufwa va kale kombada yedu lumwe aluke, opo nee tape uya epangulo. Ino danauka naKalunga kaume. Kalunga iha shekwa. Keshe umwe oku na okutaalela ehandu laKalunga she likwatelela kokuhena ko nasha nokuhadulika kwavo vene. Omwene ne ku yambeke.